Namaskar, mui je ju ju bekkunore mui bap bhei ma bon logore mui bekkunore namaskaran janang. Jehetu ami ei meeting-o bishesh guri guritte icche dega jar amar. Ami olonge Lanka Resource-tun ebong mui hongotte Nigra Ranjan Chakma. Ami olonge hatte Lanka Resource ebong siyot Lumding bonancholo hisebe ami sittun ucched gora hiye. Ucched gora henar poredi ami ikko Jangju Bazar Hanya hure Pagla Bosti bilen ekkan iye jagar naot ami hono hoito sibir hisebe bosobas guri agi. Jehetu ei sibiranot amar onek problem dega jar, se bisoye mui hom poredi. Te ikkunu amar main uddessoan olode, ei video banana uddessoan olode, ei video nine ba onek manje ama duk hosto nine, onek manje social media nana hiju sarinei hoito mane hinamoi do hoda hoi gele siyan mane tara bishesh gurinei ama ugure ekkan nirbhor gurinei tara tenga collection guribar sadon. Siyanot amar dega jatte hi, je manuchchune hi tenga collection guribar sadon, se manuchchune hoito ami noyo digi, noyo suni, noyo jani sigun. Jehetu ami ekkan hoda ami hosto bugot agi, se manuchchune sadonne ama ei hosto bukkon tara heno labhoban gurinei ba sujug tulinei amare heno tara degenei tara heno develop obak ba tenga collection guri aron. Se mane bisoy ninei tara ekkan hoito social media-t nana hissu dega jar, tara video upload don. Jehetu siyot hoyekko manuj pa jiye, jemon Subol Chakma, ta personal account number di, emon ki sahajjo hisebe teyo mane hoyekkan post gocche social media-t, mane hono ekkan judi ta idu sahajjo guribar tebo ki o ta account-ot tenga dali dak ba je sagottak. Te aro ditiyo dega jai ekko Sneha Ranjan Chakma, tattun mui hobor alone pa jiyong, te bile hi Mizoramottun teyo icche more holode hi, mane te je ei hoboran peye, te bile hi Jummo Times-ot se news-ot bile dikke, hoito ebong idu bile hi Chakma Society loi hoito tar hi contact age, se onujai te mane ekkan post gocche de hi, mane judi gurib dukkete je Chakma-un nahi ghor banga hene ucched gurinei agon, se Chakma-unore joni doye sip pore debo ki oi, ta ekkanot tenga dali dak. Se hijebe te hi gocche, ta iye, SBI number bo di, account number bo di, emon ki ta PhonePe number bo di, te siyot dalle. Ekko amar bujibar olode main haronan olode ami bipodot pocche ekkan hodai. Amare joni degene jani manye jani bap-bei jani amare singe hele goi, ami bad bagi Chakma-un hene bajibong ekkan hodai. Judi oi doi sip pure debo ki oi, tumi mui aja gorong se hoboran tumi thai thik guri ekka lolai, ama sidu ei judi hosto gurinei ekka ama sidu se mane iyegan rago debo ki oi, binoti mui tomattun binoti gorongor. Jate sagi buji sobakke. Oi noi Chakmaun mane sidu henjan guri agon. Se hoda ubolokke tumi ekkola sagi sogi, tar pore te hoito bibejona guriba, ei Chakmaune sahajjo gora obo, no obo. E se hodat mane mui ei video banaor. Mane jehetu manuchchune onyo manye jemon amare thogei no pan. Emon hoyekko manuj agon, hoyekko manuj agon nahi, dekte dekte bodrota hisab, tara sagori bagori hissu nei. Sigune hi goron? Ei nana hiju sujog subide lonei tara video banei enei manjottun collection goron. Se collection-o tara suli jadon. Je manuchchune ekkan sorkari sagori nei, ekkan goro ham ekkan no gore, bana dej iye, bare bare bungi bungi hai. Se manuchcho tenga poije huttun pai? Benne bele bike-anot tel no gelo, tello dumro dumri gorer, bas, tar ham oyede siyen. Se je telan, je bike-anot je tel boratte, se tenga poije huttun nigel ar sibe? Gor bari sele do. Amone bojor boi je bojor ham guri rai, se ekko tenga uparjon guri no pare. Hoyekko sanye manuj agon, emon sanye manjo hodat ba belok, mui tomattun mane onurot gorongor, sanye guri tumi no puccho, emon hi tumi judi amare judi sahajjo guri patte sode pokke oi, ami bile oi tumi sahajjo dibare siyen no lobong na, ami lobong, jehetu amar ikkunu hissu nei, gor bari nei, hoito jaga jomi nei. Sorkariyo amare gome dale hissu ekkan no der, facility no der. Ekkunu bortomane ama sidu solette osuk bisukkun bej oye, jehetu aganat osubide, latrine ghor nei, panir subide nei, pani fishery-tun ano noi manye, fishery pani hono gom noi, se pani hoite henei, dulo bale henei manjor ekko besibak hi oye, diarrhea je oi je uronor. Tara agon mudodon bej oye ekkunu. Aro jehetu osukkun bej dega jar, amar ekko sorkar torobottun hono hitte sahajjo no dedon tara amare. Te mui sange pokke oi, jodi amare jodi doi hulo lode pokke oi tumi, mui iyen onurot goronge, idu ama sidu ene hoito ekka totala bili ogi, totala bili ole tar pore tumi babi buji siyo. Mo hodane ede edo.